Njengoba esi sifundo sisifutshane ba uNkosi. Sifuna le. Nkosi yam. Njengoba le ndimana imfutshane zotsho. Iqala phaa ku-17 iyophela ku-26. Njengoba uzuzipheruzele nawe. But I pick up three responses ebantwini abathathu aba-different. Abantu bokuqala kuthethwa nabo ngala madoda aphakamise le nkwenkwe okanye lo mntu amsa kuYesu. Nkosi yam. And all of these responses, tatam, zi-offside. They don't make sense. Ngoba uYesu ujonga la madoda, wajonga ubona ukholo lwawo. Nkosi yam. Athi ukholo lwenu imsindisile. Awu, ngcwele ngcwele. Awugqiba ye kulo mfo athi your sins are forgiven. Awugqiba jonge abafarasi. Uyalubonani ukholo lungaka? Wow! Mama Jafu, yazi uba ukholo lwakho lingamsindisa unyana wakho. Ya. Bonkohle, Nkosi yam. ndikhule ndisolusa. Khule ndisolusa mzala. Bendiqhele ukubetha inyoka, ndizibambe ngesandla siphile bamabamba. Amandla enyoka asentloko. And uSathane uyayazi loo nto. Uyandiva zotsho? Amandla enyoka. Amandla enyoka asentloko. So when you see a snake, gijimela ukubamba intloko. And once ubamba intloko, noba ingabhinyela zithina ayinakwenza. Ayinabungozi bawo. Yile nto umthetho elikhulu Hayi madoda. esiya kuYesu Nkosi yam. esithi thetha nje ngezwi. Hey! Hey! Noba ungangenanga apha kwam. Wamyeka uYesu umntwana. Wafokasa ukholo lomthetho elikhulu. Because of ukholo lomthetho elimkhulu luluninzi. Wasinda umntwana. Nkosi yam. So ubukholo lakho luninzi. Ubanjwa nje intloko. Intloko bawo. Noba kubhinyelaza kuthini endlini yakho, kodwa uba ngaba ufumaneka intloko. Umzimba wakho utholakele. uYesu akamsindisanga lo mfo ngenxa yezenzo zakhe. And therefore it doesn't make sense. Into yokuba imihla namalanga ungxolisa abantwana bakho ubanyhala ngeBhayibhile. Stop that wena khona. So once ukubambeka intloko, once ukubambeka intloko, uzukwenzani umzimba? So khona enye indlela. Khona enye indlela. Esibe ma. Hayi bawo. Akwabo ubufike ngo7. I'm giving you that product. Tested and approved. Uba zala ungazama le ndlela yokuba uqine qho. Nkosi yam. Thixo igama lakhe nguThobela. Thixo igama lakhe nguBulumko. Qho. Uqine kuleyo ndlela. Nkosi yam. Uzamona kulandela. Ungakhange umbize. Xa ndiyozingela ba unkohla, iinja zam andizibizi mna phaa ekhaya. Nkosi yam. Futhi ziyandazi uba ndiye etawuni ngoku. Ngoku ndiyozingela ngoku. Uba ke ndanxiba igambhunzi, ndaphatha isagweba, ndaphatha induku yam, ndatshona phantsi kwegadi, uzibona zindilandela. Hey, Nkosi yam. Hey. Ngoba siyazi. But ube ke ndanxiba isipoti sam, ndadontsa ikhavela yam, ndaye emotweni, ziyalala. Hey! Hey. Khona enye indlela. Ah, bawuqasile. So at times you don't have to shout ebantwaneni zotsha. Ah, Nkosi yam. Stay away from drugs. Bantwana bam, le nto niyenzayo yete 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 yete. Khona enye indlela. Khangela enye indlela. Khona enye indlela. For that matter, bazalwane, njengoba nibangaka nje, bawumabamba. Andibadingi abantu bokubamba umzimba wam xa ndifile abathandathu. Nkosi yam. Ndiyajoyina kulaa mzalwane utshoyo. Mama uGobalo, andiwadingi amadoda azawuthi besihamba naye umanyano, abambe umanyano, I mean ibhokisi yam xa sendifile. Ndidinga amadoda azawundiphakamisa ngondiphilayo. Xesha usaphila. Andisondeze kufutshane noKrestu. Hey, Nkosi yam. Noba kandiyeka xa ndifile. Hey, Noba kandiyeka bamama xa ndifile. Kuba usadinga incedo labo. Wasibhopha uzakwenza umsebenzi wakhe. Ah, Ubhobho. Khona enye indlela. Uzakwenza enye indlela. The biggest problem that we have, bawukohla, even in this very same group, sinabantu abasithandayo such that abafuni ukusichukumisa basisondeze kuKrestu Nkosi yam. ngokusaphilayo. Nasezinkonzweni sidinga abantu bokusapota, just to support us, just to support us. I'm not an expert, I'm only an artisan. Nkosi yam. But somebody somewhere somehow enkonzweni nalapha egruphini ebazalwane endithandazana nabo angandivulela uphahla and say nanku umntu. Sondele luncedweni bawo. And say nanku umntu. But I want to tell you, many, many occasions, several times, different seasons, abazalwane instead ngabo abavala indlela. Hey! Moya oyingcwele. Ngabazalwane abandivalela indlela. Usixela le nto siyiyo. And I subscribe kuSteve Kompela xa ndiyeka bawo. Nkosi yam. Xa isithi Steve Kompela, have no expectations and you shall have no disappointments. So sometimes ukuthemba uYehova nokuphepha ngayo kukokulungileyo. Ungabathemba abantu. Yazulingeta.